Shalom khan. Good morning, good morning. Aji toh achanak se Gypsy te, morning te Gypsy te buhi ase. Hoile bi eku nohoi. Sab manu jane ase din toh. Aji bi bhal hobo. Kile toh kali rati la sapna bhal lagise. Ena hoina aji toh moi long trip ekta te jai ase mukbang kuribole. Etu mane moi la osor te ekta driver ekta loina birai ase. Apni khan janibo pare etu driver toh. Hey, sabi. Personal driver ase etu. Tseminyu. Aji toh driver hoise moi. Upai nai, upai nai. Apni khan bhabi thakibo, tai jun toh aji toh shakal te toh eki thaka toh kineka log paise koina na. Toh planning thaka nai, ene achanak se koa nisna morning toh tishire tala gari te bongsi jaise. Toh Robin bi aji first time ase na, notun sal ahi kena. Moi jun log pa toh. Hoi toh. Toh etia moi jun masti, masti. Chalo, taila phrase toh masti, masti. Toh etia etu rasta toh bona ase de etu, etu Hangku tak jabo na? Na, etu, ete. Kote? Nsonsi? Nsonsi tak ase. Nsonsi tak ase? Oh. Etu piche te toh kacha rasta. Toh sep Naga la bosti na pongchibo na? Na pongchibo. Etu Ramasong na? Ramasing. Ramasing. Iman toh lotha toh Ramasong ke toh Ramasong. Na, ho. Ramasing. Na, na, bala ase na. Moikhan toh bishi special ase toh. Aro etu rasta toh Ramasong na pongchibo koise. Sep Naga family so sorry. Aro sep Naga la bosti khan toh hati bishi ahi toh. Hoi, moikhan sob te bira ase moikhan area. Apni khan bi? Hoi toh. Danger, danger ase na? Karne toh moi la even bi kurina pari na. Hoi, hoi, hoi. Aya. Hoile kine time ase? Na kineka? Hoi, time bishi ase toh. Oh. Hoile bi etu rasta toh ki misa kobo? Lipstick laga toh koa na moikhan makeup color painting kura nishina ase etu. Sabi ne? Ya, hello. Etia? Moi jun bi etu sal ahishe koile toh January month te vlog kuribo, jungle te ghumabo koina toh time bi banai. Aro this is our first meet after Hornbill. Hornbill etu mota pura Nagaland la poisa pura khai dise de. Etu. Sabi Gypsy bi kinise, pura Gypsy bi thaka nai na sadi khan. Chalo, etia pani uthabo lagise moikhan. Pani uthai lobo. Aro? Jai kena cook kurina khabo ni. Chalo, chalo. Pala Twins Brother ke log paise, aji toh. Hoi. Bhal kuri. Olop sabole olop moi bhal howa nisina na. Aji kali moi bhal ase. Hoi. Etia moikhan New Sentinel Palace ase de. Aji toh gari pa olaise de, mane eta feelings alag ahi ase. Sabi na, tala logo bi yate marina sabi. Oh, the Robin Naga. Please subscribe to Robin Naga. Tai he subscriber bishi ase, aro subscribe kuribi. Tai he 100K. Give more power. 100K pungchi wala ase tai very soon. And Sep Naga family bi 100K pungchise. Congratulations. This is New Sentinel, na, bro? Huh? I don't know. Oh, see. Banana, banana. Oh. Hello. Finally, pani paise. Jodi te pani thaki nai, bad review ekta pani thaki nai. Nijor la bosti la ase, nijor la ase, hoile bi. I don't know, rasta bana tane tu pipe biya korise na tan. To, hoile pani tu aru ni ahi jolai ase. Etu tu problem nahole aji moikhan ahi olop problem face kurise na, notun bosti te ahi na. Manu la ghor te lift, etu kolsi te pani bhorta kurina loi jabole ase etia. Sorry, pani uthaise. Masti. Masti, masti. Etu hat to mocha ase sabi. Misa ase, topi nohole etu. Etu topi ase, misa ase. Anga yam cho. Isho cham cho. Isho cham cho mane ki? Etu mane moi pura khushi khushi kuri ase. Khushi khushi na? Apni khan la bosti para fine dile bhal asila. Oh, kitchen to sabi to eman bhal ase. Wah. Next season karne kiba rakhina ase, pigeon rakhina. Aro etu bi sabi. Etu bi indigenous ase naki? Nohoi. Moi indigenous kiba etu color paint kura la purana hoise. Etu mota para koise toh, Nsonji te sab pai, sab pai, dukan bi ase, sab pai. Aji he mistake hua la ase. Aro kiba, kina kobo, pani toh 24 hours running ase koise. Etu bi pipe toh thakishe hoile bi pani toh running thaka nai. Toh etia moikhan olabo de, chalo. Thank you, thank you sister. Thank you so much. Naam ki asile? Shoni. Shoni. Thank you. Ma ani dibo, thik se ani dibo man. Ho hoi, ho hoi, ho hoi, ho hoi, ho hoi, ho hoi. Pani paise, problem khatam. The biggest problem. Chalo, chalo. pokoro. Oh, yate ne? Storage olop bi nai. Etu ki la ase hoise ne? Handbrake mane chola ase to moi pakla. Ki koi? Slow race na ki ase ba? Handbrake lagai na chole na slow race. Sala. Etu ki koi? Dimag biya. Spider khai kena dimag biya hoise. Chalo, pani paise to, we'll go to Nsonji. Etu ki koi? Surprise video. Aru etu duijon ki koi? Same shakal. Etu ki koi? Thanks, man. Thanks. Chalo. Aru sister ke thank you so much. Mange water. Water, water. Pani de ni thanks. Tai karne mohan plan success hoise to. Oi. Flop hobo thake nai. So we'll be having pork na and chicken. Pork and chicken. And lots of many, many other thing also. Yeah, yeah. Like lizards. Like buffalo. Butterflies. Or like cockroach pickle. Oh, Nsonji pongchise guys, Nsonji like, oh, one of the famous lake in Tseminyu area, na? Yeah. Yate camping khan bi bishi ahe na? Solid, solid. Boat bi rakhi na ase, yate boat bi. Oh, manu khan bishi ahe na, visitor khan bishi ahe na. Chalo, chalo. So bro, like, jaga tu ase na? Nsonji Lake. I think the best time will be June, July, I guess. Ah, July, August. July, August. August. Leech thake na, leech? Do we have leech here, brother? Yeah, obviously, olop ekta duita tu thakibo la, surrounding te etu tu na thakibo la. Acha. Aro ajikali to boating bi kuribo pare. Yeah, boating bi ase, angling bi kuribo paribo, Oh, angling. Camping bi kuribo paribo. So for angling, poisa loi na noloi? Angling, yes, poisa loi. I guess per head 500 ase naki? 500. Angling kuribole per head. So many rods tu kiman rods lagibo, lagabo na lagabo paribo. Acha, acha, acha. Unlimited. Just the entry na? Unlimited na. 500 tane eku napare etu bi aro. Hoile Pai jabo. Kiba ase to main to. Passion ase na manu khan to. Lotha khan na, aina mari direct. Lotha khan to sab jaga te ase mohan to. Na ase mohan. Bishi advance ase mohan to. Acha, acha. Aina bishi bishi mara jai. Highest to lotha manu mari. Oh, last time Hangu busti khan la bi bishi mari na mohan status dekhisu to. Oh. Mas khan na. Jaga to bishi sapa hona rakhi ase tak to. Uff, sorry. Oto te ami angling kuri ase. Angling. Angling. Alop piche te jata ahibo aste aste ahibo. Chicken banabole ase mohan. Chicken fry kuribole ase hoise to kina fry kuri na dikhai dibo lotha na style te. Masala sala pura thali bola. Oila masala. Bas tenga halo na ki jane le bas tenga na hilo pocha han galo le tam na. Apni hi bonabole ase, apni hi kina bonai dibo mohan. Piyas tu na katibo lage. Alag style te katile to taste na thakibo piyas tu. Aste aste na. Itu ena katibo lage piyas tu. All meat, meat. Aha, pani gira ase guys, mukbang nohoi na pani gira ase. Kya karega? Mausam December ka rain. Etu ki hasi ase etu? Upai nai, moi ane etu hoy nai na. Etu karne moi jun karne pin hoy. Pani gira start hoise, upai nai. Olop rukhibo etu piche te sabo. Unexpected na bro. Unexpected ase aru kina kurna na jane na. Ay, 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 ay. Thanda ase de guys. All is well, all is well. All is well, all is well. But no bad intentions, okay, bro. Benny iman biya tamne invite kurise. Pani giri ase, thanda ase, it's cold. Ne, bisna te bohi thakila time ase, ne, lover khan thaki ase, ne, crush khan ase, bisna te. Video call de na? Video call de le ne, dhuri na. Ai, chalo. Unexpected. Hawa mari ase. Thanda bi thanda ase. Hoile muk toh mitha ase. Muk toh mitha ase toh, we're just going to have some food here. This is fried chicken. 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 Chicken fry. Aru etu salad ase. And this is pork. This is cabbage. Cabbage. And this is kol pata. And this is kol pata. Chalo. I'm gonna have it. Kinaka, bro? Mast. And this is pork. This is pork. Which pork? Pork. Local pork. Local pork. Mast. Twins brother la bhat khabi alag taste. Alag taste. Chicken to. Mane jo thanda thanda hoise na. Hoile bi eman nohoi. La, kobi khabi. Ekta gahori mangso khan. Baba to khabo de. Kun ase etu? Tai ase na moi. Ekta ase na, jane na. Baba to khabo de. Moja. You like chicken or pork? I like pork. Pork na. But chicken fry is nice. Very, very nice. Oh, chicken fry do. Chicken fry saise ne to ne. Khai sabi. Let me just try it now. Dekha nai. This is chicken birai. And then Awesome. Awesome. Side te pani giri ase. Muk te chicken, hat te pork. Wah, etu la body ki lage? Bia nohoi na. Etu sob la khushi pa toh moi toh chicken fry toh moi khushi pa. Chicken fry toh. Masala sala sob na spot te lagise na. It's not like, I'm sorry. It's not like Naga manu la delicacy se bishi ase ena bi nohoi toh. Toh masala khan bi taste ase, like, tahan la etu thik masala hali na banaise etu chicken la na. Chicken toh thick, yeah, solid. So it's like awesome, man. Masti. Chalo, bro. Thank you so much. Let's go. Let's go. Ale, bishi khai loise. Moi overeating hoise. Wokha dia ule na. Chicken pasta khai dise na moi. You come Wokha, right? Very soon. Very soon. Thik ase, ata bon koribi na. Good night, sir. Thanda ase na? Kiba kobo na nako? Aku nako. Bhat ahi jabo moi aro moi jin aro vlog koribo. Hoi, hoi. It's gonna be another interesting content. Aji na weather na ahi nako etu. Over thanda. Bishi thanda ase. So it will be another awesome content with me and Rennie, Rennie and me. So yeah, keep watching. Tai bishi thanda lagise, body heat lage karne moi olai dise, olop bhoi lagise. Body heat lagise na. Chalo, bro. Bro, lagise. Thank you so much, bro. Chalo. On the next vlog. Chalo, akil na. Akil. What a rasta, guys, sabi. Hey. Yate aji jabole naparibo de. To rasta side te. So guys, aji to jabo para nai, pani bishi girise. To Roving laga ghor te ghumabole ase. Etu ase sabi. Etu ase sabi. Etu Roving laga ghor te ghuma ase moi jun ta. Sabi. Moi ase Roving laga. Etu chutia to jabo na pare jana upai nai thakina tai lo ahina buhina ase moi la ghor te aji. Electricity bi nai. Light bi nai. Aru moi la hunting la glories khan dikhabole sabi. Sal sal rukhi na mari la janwar ekta etu ase. Misha na ase. Sabi. Etu tu moi jawan time te mari la ajikali. To etu helmet tu tai lagai na thakise naki na? Helmet tu lo. Tai jungle te. Etu la uncle Pralan bi mari ase. Asa na misa ase? Biswas kori napare apni ki bi? Asa ase etu sob. Moi koa toh ekta kotha bi misa toh misa toh nai. Osa bi olop komti ase. Aru etu toh sabi ne, ai manu khan toh almara bi ase. Moi toh like vlogger, Nagaland te vlogger almara nathaka toh moi hobo niki. Manu khan toh poisa ase toh, etu karne chabi system ase. Ami toh, ami la ghor alna ekta he ase, poisa bi nai, ekpoti bi nathake. Hetu khan toh almara chabi tak bi ase bo, ami toh almara bi nai bo. Dialogue mari toh tai. This guy very rich nika. Ekta pare tai bi. So guys, upai nai. Tai bishi bia pai ase, moi bi eni yate khumai jabo na, rasta te ekdam bishi bia ase na. Over bia. Moi suggest kuru rainy season din na, etu rasta complete nohoa ke de, Nsonsi de nahibi de. Etu mistake nokuribi. Moi toh Robin thaka karne etu koi, eni yate khumabo parla ase, nohole toh apni khan toh eni one day karne without any preparation ase koile toh diktar pabo toh. Rainy season de etu rasta etia banai ase, etu complete nohoa tak nahibi de. Etu apni khan ke jani di ase, aru apni khan sai ase Hornbill TV. Hello. Hello guys, good morning, good morning from Sentinyu. Tosovinu. Tansunyu. Tansunyu. Tansunyu village. To aji morning to rasta to olop bhal hoise ba. Kiba nai etu ase. Hoi, olop to risky yate ase. To aji morning bi yate para bhat khaise aro etia to olabole ready kuri ase. To GoPro dhora nai, etu karne moi moto vlogging to bishi nathalibo. Aro sadi la etu rally kit to etu white pro edition X-Pass dangor la to anisile, eman diktar pai ase. To thank you so much, Robin. Tahan la khore khumabo dia karne. Thank you. Aro eku dibole bi nai, morning te brush kirise, ta muk sapha kuribo mane brush maribo bhabisile. Boha te he ena sapha kuri lobo. Rasta te moila hobole ase na. Kapra aro tat khan bi. To etu to Robin ke dina ase de. One of the best gift ase. One of the best gift. Hoi, etu to tai ke dia ase de. Thank you, bro. Aro okha di pata ahibi de. Log pabo. Chalo, chalo. Next week. Chalo, chalo, sure, chalo, chalo. No, mast. Kina bro? Masti, masti. Masti, masti. Mane akhir, akhir ko na. Akhir hi pala de. Masti, man. What do you mean by masti, masti, man?